Tyhini, uyayazi uba sikhe sasuka apha nalo kahanda kandakisa sayotsho ngapha kwamhlaba uyalingana. Phofu ke into esiyoyifuna licebo lemali, cebo lokuphila, siyowuthwala ngokupheleleyo. Mamela ke sikubalisele. Sithe ngosilapha elayinini nento kandakisa sabe siqoma la madoda aphuma apha one by one, ephumayo iphuma ivalele into, ivalele hlobo apha kuyo ezandleni. Yintoni le? Ndithi ke mna yinto kandakisa ingathi kwawufuneka ukuthi uba indoda iphume uchama uyilandele ukuyibuza uba yintoni iphethe. Ingazawuze singxakini apha. Tyhini, hayi ke into kandakisa alandele enye yochama abuye uphopho ndiqoma ingathi akade abuye encume gqithi. Ndithi into efuna wancuma thetha uphethe ntoni namfu? Ileje ba uphethe impukane. Ndithi intoni? Impukane? Wathi ewe. Wathi kaloku ithwalisa kakuhle le ndoda uba isiningi inyoka irayithi impukane. Ndithi esiphukuphukhu ndini impukane yona nosifaka engxakini ubiphumile apha awuzuphambana ke ngoku. Hayi awuzuphambana unjeke wena ke unjeke madundi. Hayi ndakisa sebenzisa ingqondo kaloku impukane yawuphuma apha uyawuhamba uphuncuka. Yeva lusuka komhlaba yalingana ubuya lapha yawuphuncuka. Sizakwenza njani? Ifakwe ezandleni. Ndidetoka uyawuthi uphambana kwakho uyawubona into imali siyibamba apha esibheyizini. Ndithi heyi masicwecwe apha sishiye yonke ubhanxa kuphele wayinyoka kunale nto. Saziphuphu ndashiya phasi ungayani naloo mpukane yazo ndarha ndiyakushiya mna. Ndakhetha inyoka yam ke mna ke kweyam indawo. Lisandisebenzelayo kunanamhlanje. Phopho wahlala nempukane yakhe andimava wayithini kunjalo. Kodwa ngenimthandabuze ngezinye imini sendihleli naye ndiqobe le ndoda le ingalaa mpukane yaphuncuka. Andiyiqondi kakuhle le nto.